Te nuinga o taku whakaaro mō tēnei wāhi, he aroha au ki, ki ngā mātua tūpuna o mua. Ngā mea i waihotia rātou te whenua nei e ō rātou tamariki mokopuna. Te maha hoki o ngā tohu o ngāku mātua tūpuna. Ko te moana te me nui, really. Because ka haere ngētehi i te tiki kai moana, ka haere ki runga i ngā kōhatu nā, ka huri tō rātou tuara i te, te moana. Ā, ia, tēnā taku kōrero ki ngāku mokopuna, kaua koutou e haere ki te huri tō toutou tuara ki te moana. Haere mai e te whānau, haere mai ki te kai. Ka haere rātou ki te ngahere, Taku korero ki a ratou, haere kia tupato. E te Atua whakapanga e nga kai. Me karakia koutou, tena te mea nui he karakia. O te ora ake, ake, ake. Amine. Amine.